Lectio Libri Danielis Prophete, aspiciebam in visione noctis, et ecce cum nubibus celi quasi filius hominis veniebat, et usque ad antiquum dierum pervenint, et in conspectu eius obtulerunt eum. Et data sunt ei potestas et honor et regnum, et omnes populi tribus et lingue ipsi servierunt. Potestas eius potestas aeterna, quae non auferetur, et regnum eius quod non corrumpetur. Verbum Domini, Deo gratias.